Ақалақь ахада Беслан Ешба аԥхьа днеит Аҟәатәи аклиникатә хәшәтәырҭахь. Ахәшәтәырҭа аиҳабы иҭабуп ҳәа реиҳәеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ас еиԥш аремонт ахьыҟарҵаз. Виачеслав Абыхәба иажәақәа рыла, дара ироуит ачымазцәа обсервациа иахьыхрыжьуа аҭыԥ, уи абзоураны егьырҭ ачымазцәеи аперсонали дареи еиқәымшәо иҟалоит. Иара иазгәеиҭеит, ахәшәтәырҭахь идҵаало рхыԥхьаӡара иаҳа ишмаҷу, ауаа ишеилыркаауа иҟоу аҭагылазаашьа. Ақалақь ахада иҳәеит, иахьаҭаху амебель ҿыц аахәара иазхәыцырц, иаанхаз аусурақәа иаарласны ихдыркәшарц. Беслан Ешба дазҿлымҳан аелектрикатә цәаҳәақәа рҭагылазаашьа, иреиҳәеит адәахьгьы урҭ ацәаҳәақәа рыԥсахырц. Аремонт иаҿу Аҟәа аргылара аиҳабы Асҭамыр Ԥипиа иҳәеит, хәымш рыҩныҵҟа иаанхаз аусурақәа ишрылго. Беслан Ешба ахәшәтәырҭа аперсонал иреиҳәеит рхы рыхьчаларц, иҟоу аамҭазы дара ишрықәгәыӷуа. Ваше здоровье для нас очень важно. Спасибо вам большое. Ҭабуп. Ақалақь ахада днеины игәеиҭеит ахәшәтәырҭа адкыларҭа аҭагылазаашьагьы. Аҳақьым хада иеиҳәеит араҟа аремонт аҟаҵара иалагар аамҭала адкыларҭа аиагара ахьрылшо атәы дазхәыцырц. Анаҩс Беслан Ешба днеит аинфекциатә хәышәтәырҭахь, араҟа дазҵаауан русушьа шеиқәыршәу, ирҭаху атәы. Иҳәеит алабораториа ахьыҟоу аҳауа лазга-ҩазго рзықәдыргыларц. Ҭамара Ҳаџьиоглы алабораториаҿы аус луеит, араҟа ашьа аҭыԥан иргоит ҩыџьа, агәаранқәа ыҟаӡам. Даҽа ҩыџьа Аҟәа, Аҟәа араион ирылсуеит, ачымазцәа ршьа ргоит. Иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ичмазаҩ иаҳа ишмаҷхаз. Аҟәатәи ақалақь араион зегьы ҳахысуеит, аврачцәа иаҳзаарышьҭуа азаиавкақәа рыла, ачымазцәа рыҩны ҳцаны ашьа ҳгоит. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы имаҷхеит, уи ҳцәгьала ҳгәы иахәоит, избанзар, ҿыц ичмазаҩу маҷуп уажәы иаҳа. Аԥхьа иаҳгозар 80, 60, 70 ачымазцәа рҿы ашьа, уажәы 30, 36. Иаҳгогьы уи аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, нас, ашьагара иҟаҳҵоуп. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәыниа ақалақь ахада даннеи аамҭазы ачымазцәа гәеиҭон, уахьынтәи данааишәыз зегьы ҷыдоу раствор ала идрыцқьеит, нас ауп егьирахь даннеиуа. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, 25-ҩык шышьҭоу, хәҩык ылырҩаауеит, хҩык рҭагылазаашьа бааԥсуп, уи азоуп сзынхаз, иҳәеит. Ақалақь ахада дазҵаауан ахәшәқәа ртәы, Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, аковид ахәшәтәразы ирҭаху зегь шрымоу, егьырҭ ачымазара змоу рзгьы ирҭаху рырҭоит. Араҟа ишьҭоуп аинфаркти аинсульти рышьҭахь аковид зыхьыз, иҳәеит ианаҭаххо арахь ишааиуа егьырҭ ахәшәтәырҭақәа рҟынтәи аҳақьымцәагьы. Ахәшәтәырҭаҿы ирҭахуп ареаниматологцәа, иҳәеит Уфантәи ареаниматологцәа иаҭаххозар ҳаауеит ҳәа шиарҳәаз. Ақалақь ахада днеины ибеит аҩбатәи аихагыла, иаҭаххозар араҟагьы ачымазцәа рыдкылара иалагарц азы. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит апалатақәа иҵегьы аадыртуазар, раԥхьаӡа иргылан амедиаҳәшьцәа шырҭаххо. Хәҩык ҳамоуп уажәы, уахгьы-ҽынгьы адежурство ҟазҵо, ари иаҳартуазар, аҩбатәи аихагыла ани иаҳартуазар, иҵегьы хәба-фба палата ааҳартуазар, еиҭа ҩыџьа ҳҭаххоит. Ҩыџьа ҳҭаххоит. Санитаркацәа ҳамоуп, дежурствак ааны ҩыџьа ирымоуп. Аҳақьымцәагьы ҳазхоит макьана, ҳазхоит. Ҩыџьа ҳақьымцәа ҳамоуп. Асанитаркацәа ҩыџьа ҳамоуп, адежурство аан, урҭгьы ҳазхоит макьана. Иаҳҭаххар иҵегь иҟоуп, ауаа рҭелқәа ҳгеит, ҳарзасуеит, иааиуеит. Макьана иҳазхоит. Амедсестра аӡә дааиуеит иахьа, уаҵәгьы ҽаӡә дааиуеит, аха ҳара уажәы ааҩык роуп иҳамоу. 15-ҩык аҟазароуп, хотя бы 15-ҩык аҟазароуп. Ари иааҳартуазар, еиҭа иацаҳҵароуп иҵегьы. Хәыцып иҵегьы. Аи. Нас, иуасҳәап. Аи, бзиоуп. Асҭамыр Гәыниа иҳәеит, ачымазцәа ироуа ахәшәтәра акомпиутертә база аҭагалара шаларгало, уи аҳақьымцәа рус арманшәалоит. Ахәшәтәырҭақәа рахь ианыдҵаалалак, рыхьӡ ананырҵалак, иаацәырҵлоит изхысхьоу ахәшәтәра ирыдыркылоз ахәшәқәа. Мадина Абганба, Давид Аҩӡба, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура.